Nkauj Mim, tus ntxhiab Paj, cas niam tsis mus lawm peb ceg laj? Tus kuab ntxhiab, cas niam tsis mus lawm peb dag siab? Tsw tam ntuaj koj thiab kuv wb txoj kev sib hlub nyob ntuj deb kev ncua ntev, cuaj lub roob loj, yim lub roob vim, koj thiab kuv wb yuav ua li cas? Tus ntxhiab Paj no thiaj yuav nyob nrog wb mus ib txhis. Tub Tuam, yog li no wb los mus cog lus, tas wb txoj kev hlub nyob mus ntsiag qub, tas wb txoj kev hluas nyob mus cuag ncua yom. Ua li los mas, Nkauj Mim, thov kom koj nco ntsoov hais tias, yog muaj ib hnub twg hauv lub ntiaj teb no tsis muaj kuv lawm, koj hnov tus ntxhiab Paj no tsw, ces yog kuv los nyob nraim koj ib sab neb mog. Tub Tuam, koj los ib yam thiab. Hnub twg yog tsis muaj kuv lawm, koj hnov tus ntxhiab Paj no tsw, ces yog kuv los nyob ntawm koj ib sab. Ua li los mas.